Magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang Unifying Themes in the Study of Life. Ito ang ikatlong lesson para sa Life Science ng Earth and Life Science. So tayo ay nasa pangatlong lesson na ng first module na Introduction to Life Science and our objective for today is to describe how the different themes in the study of life show the link or relationship among living things with their interaction with the natural world. Nung nakaraan, sa ating previous lesson and video, pinag-usapan natin ang iba't ibang classic experiments on the evolution of life. Napag-usapan natin ang concept about spontaneous generation or yung idea na ang buhay daw ay pwedeng magmula sa mga bagay na walang buhay. So, madaming scientist ang gumawa ng iba't ibang experiment para i-prove at i-disprove itong idea na ito. So, nandyan si Francisco Ready na kung saan ginamit niya yung magot in the flask setup or meat in the flask setup na kung saan meron siyang karne na nilagay sa isang container at meron siyang setup na hinayaan niya lang na bukas ito at may takip. So, nakita dun sa setup na may takip or sealed or tightly sealed na walang organism na nag-emerge or nabuo. At meron din namang setup niya na open yung kanyang container at merong organisms na nabuo. So, na-prove niya na hindi magkakaroon ng buhay mula sa bagay na wala namang buhay. Sabi naman ni John Needham, pwede. Spontaneous generation ay pwedeng mangyari. Dahil anong ginawa niyang setup? Ginawa niya yung boiled broth or nagpakulo siya ng solution or broth para patayin ang organisms at hinayaan niya lang na open yung kanyang container. And then after a few days, he observed that on the flask or container mayroong organismal or microbial growth. Kaya lang nakita ni Lazarus Palianzani na parang may discrepancy or mali doon sa ginawa ni Johnny Dam. So anong ginawa niya? Ginawa niya din yung experiment ni John Needham, pero meron pa siyang isang setup na kung saan tinakpan niya yung container. At nakita niya na yung may takip na container ay hindi nagkaroon ng microbial growth. Even though madami ng experiments na ginawa, hindi na convince ang mas madaming scientist except sa ginawa ni Louis Pasteur na kung saan nagkaroon siya ng setup na kapareho halos ng setup na ginawa ni Needham tsaka ni Spallanzani pero ang modification niya naglagay siya ng mahabang tubo doon sa bunganga or sa bibig ng container pero hinayaan niya lang ito na bukas so after the boiling namatay yung microorganisms so ang expectation magkakaroon ng microbial growth kasi bukas yung container niya but apparently hindi yun nangyari because the organisms only settle doon sa lower portion ng neck ng curved glass. So, anong next na ginawa niya? Pinutol niya yung curved glass and then na-observe niya na nagkaroon na ng microbial growth. So, para sa araw na ito, bago tayo tumungo sa pinakang discussion natin, magkaroon muna tayo ng simpleng activities. So, the first activity is four pics, one word. Hulaan ang pinapakita ng apat na pictures. Number one. So, pwede nyo i-post ang video para ma-analyze nyo muna yung mga pictures and then we will reveal the answer. So, for number one, this is interact. Number two, this one naman it's growth number three. Ito ay Cell. Next, activity. You will match the characteristic of living things to the image where it is exhibited. So, meron tayong pitong images at ito yung mga choices na imamatch. So sa first image, meron tayong daga na pinakita yung different organs niya. Sa second image naman, parang merong ganitong organisms na naging ganito, naging ganito hanggang sa maging ganito. Sa number 3 naman, merong human and animal at merong puno. Sa pagitan ng puno at ng tao ay mayroong palitan na nangyayari. Sa number four, hinawakan yung mainit na pan and then binitawan. Number 5, we have the life cycle of a butterfly. Number 6, kumain yung bata para magkaroon ng enerhiya. And sa number 7, meron tayong hen at meron tayong chick. So, pwede nyo din munang i-pause itong activity na ito to analyze and to try answering this activity. So, para sa number 1, that's letter D, living things are organized. Number 2, that's letter G, living things adapt and evolve. For number three, that's letter F, living things interact. Four is E, living things respond to stimuli. Five is A, living things grow and develop. Six is C, living things metabolize. And last is letter B, living things reproduce. Next activity arrange the biological hierarchy from the smallest level. to the largest. So, pwede nyo din munang i-pause to analyze this activity and try answering it. So, we have atom as the smallest and biosphere as the largest. So, ano yung mga pagkakasunod kaya in terms of level of hierarchy? From atom, next is molecule, then cell, then tissue, next is organ, then organ system, then organism, next is population, community, ecosystem, and lastly, biosphere. So, lahat ng activities na prior to the discussion is connected with the unifying themes in the study of life. So, what are these themes? So, let's start with the characteristics of living things. So, ano-ano ba yung mga description ng mga living organisms para sila masabi that they are actually living organisms? So, number one, organisms are made up of cells. So, pag sinabi nating cell, this is the basic unit of life and function. What does that mean? Ibig sabihin, lahat ng biological processes ay connected sa pinaka basic which is the cell. For example, we are eating, we are drinking, we are breathing, we are removing waste from our body. So largely at large, nakikita natin that we are doing those things. Pero saan ba talaga napupunta yung kinain natin, yung ininom natin at saka yung ating hininga. So, yan ay pumupunta sa pinakang cell ng ating mga katawan kung saan ito ay ipoproseso para ang ating katawan ay magkaroon ng enerhiya. Of course, after ng processing nitong mga materials na ito, syempre ang cell ng different waste products. And then, iipunin yan sa iba't ibang bahagi ng ating katawan at i-remove -re sa ating katawan. So doon nangyayari yung excretion ng waste product sa ating katawan. So even if we observe na ang isang bata ay kumain or even us as living organisms ay kumain, we cannot expect na pagkakain niya energized na agad siya. So kailangan pa siyang i-process sa ating katawan and the process happens inside the cell. So speaking of the process, ang kinain, ang ininom, ang na-breathe in na hangin, hindi pa ito talaga nagagamit ng ating katawan outright. So, kailangan pa siyang iproseso ng ating katawan. For example, uh, you took your lunch. You cannot expect na pagkakain mo ng lunch, malakas na malakas ka na, ka agad. So, or parang energized na energized ka na kaagad na parang inisip na, oh, kakakain ko lang, na-convert na kaagad sa energy yung kinain ko. No, kailangan pa itong i-process ng ating katawan. And the process, or the chemical process, is called metabolism. So, may dalawang uri ng metabolism, anabolism, and catabolism. So, when it comes with putting together of the different resources, that's anabolism. But in terms of breaking down or release, perhaps, of energy, and something like that ito na yung catabolism another characteristic of living things is that living things grow and develop from being a baby to being you so you've grown and developed uh, when it comes with growing it's more of physical pero yung development there are other factors that are inside the body that are actually developing. So another characteristic is that living things respond to stimuli. Kung maaalala nyo yung nasa activity, mainit yung pan, pagkahawak ng tao doon sa pan, binitawan niya. So, that person responded to the stimulus. So ano ba yung stimulus? It is a signal or change in the environment of the organisms that produces a response or reaction from the from, from the organism. So sa paligid natin napakadaming stimuli that people, human beings, animals, and even plants react. So number five, living things interact. Merong principle sa ecology that wala daw organi organism na makapag-iisa that means we are interconnected to everything else so humans cannot live without plants very true we cannot live without oxygen and the only organisms are that are producing or oxygen are photosynthetic organisms like plants and some Uh, algae animals cannot live without plants as well madaming animals na kumakain ng plants at kung walang plants walang food at kung walang food mamamatay whereas plants they cannot live without other organisms like bacteria that help them store nitrogen things like that so all things are connected to everything else or everyone else. So, living things interact. Living things reproduce. So, the main purpose of reproduction or creating a new kind from sexual or asexual processes is to perpetuate the population. So, pag sinabi natin perpetuate the population, para hindi mag-extinct. Para may magpatuloy ng population or species ng isang organism. Because kung wala nang magre-reproduce, may extinct na ang isang species. At pag na-extinct na siya, yun na yung katapusan ng kanilang species. Living things adapt and evolve. When we say adaptation, ito yung the environment is changing, but the organisms are able to coincide or adapt to the changes happening in the environment. So, when seasons change, makikita natin na yung ibang halaman, they are falling off their leaves. So, bakit they are falling off their leaves? Because they are trying to save water para pagbalik ng, para pagdating ng winter, na wala silang makukuwang tubig sa lupa, meron silang stored. So, removing of the leaves are actually adaptation to the seasonal changes. Pag sinabi naman nating evolution, ito yung gradual change ng species for a long period of time kasi kailangan niyang mag-adapt to the changing environment. Like for example, ngayon, yung mga effects ng climate change ay sobrang evident sa iba't ibang bahagi ng mundo. Uh, time will come that or many years from now we can expect that some of orga, some organisms or many organisms have changed their structure and like bodily functions and like that. At ang panghuling karakteristik ng living things ay meron daw organized structure ang mga living things. So it means that the body parts internal internally are actually arranged na napaka-organized like for example yung ating mga organ systems they have their own functions the different organs interact with other organs for us to live so living things have organized structure Another theme of in the study of life is the level of biological hierarchy. So, makikita natin sa image na ito <clears throat> that we have this organism na binubuo ng mga organ system, na binubuo ng organ, na binubuo ng tissue and cell, organelle, hanggang maabot niya yung basic or the building blocks of all matter which is an atom. So, what is an atom? So, these are the building blocks of matter. We have examples hydrogen, and oxygen. When atoms combine chemically, they form molecules. Sometimes itong mga molecules na ito ay composed of only few atoms. Pwede naman sobrang madami yung composition niya na nag-chain na siya like the macromolecules. So when atoms combine chemically, they formed molecules. Example is water and the chemical formula of water is H2O. So may dalawang hydrogen at isang oxygen. Another example is glucose or simple sugar na mayroong anim na carbon, 12 hydrogen at anim na oxygen. And salt or sodium chloride na may isang sodium at isang chlorine. So those are molecules. Then we have Okay. Then we have the cell. So, the cell is the basic unit of life and when cells form together, they form tissues. So, tissues are groups of cells performing specific functions. So, ang example natin dito, skin tissue. Like epidermis or the upper layer, the dermis, the middle, and the hypodermis, the deepest layer. Other examples are muscle tissues in animals and plants, and conducting tissues in plants, like the xylem and the phloem. Organs are formed from clusters and layers of tissues, and each organ carries a specific function, like the heart which pumps the blood, the brain controls the bodily functions, the lungs for us to breathe and for animals there are also they they, they have also their own organs. <coughs> when organs are grouped together and have a seemingly one function, one related function, they represent the organ systems examples are circulatory system nervous system digestive system and reproductive system and when we put together these organ systems enclosed in a single uh, body then we have the organisms so when organisms or a, a specific species are living in an area together with other kinds nakapareho niya I mean then we are talking about the population so population refers to the group of organisms of the same species interacting together example are human population meron din sa plants banana plantation dito sa image natin we have a deer population here when we have different living things living in an area and interacting with each other, hindi na lang siya population. Siya na ay community. So, ang community ay grupo ng iba't ibang populasyon ng iba't ibang species. Pag sinabi naman nating ecosystem, hindi na lang siya isang community. Ito na ay madaming communities Interacting not only with other communities but also to the non living components of the environment. So, the interaction of the biotic or the living things and the abiotic factors or the non living things is the ecosystem. And lastly, is the biosphere. And that basically is the earth. It consists of all interactions, whether in land, water, or lower atmosphere. So another theme is the cycle of nutrients and energy flow. So the different nutrients are not only produced by plants. Meron din nakukuha from the environment. So we have the different biogeochemical cycles like the carbon cycle, phosphorus cycle, nitrogen cycle, water cycle, and oxygen cycle. All of these minerals or materials like carbon, phosphorus, nitrogen, water, and oxygen are continuously recycled in our environment. And the interaction of the living things and the non-living things made these organisms or materials be available for human, plants, and animal consumption. So, kaya siya tinawag na biogeochemical because bio represents the living things and geo represents the earth. Because these chemical cycles happens with the interaction of the earth and of the living organisms. When we say energy flow, this is the flow of energy from the main source to the different level or tropic level. So as I said a while ago, ang nutrient cycle refers to the movement and exchange of organic and inorganic matter back into the production of living matter. And we have water cycle, oxygen, carbon, nitrogen, phosphorus, and sulfur. Hindi na muna natin bibigyan ng emphasis ang iba't ibang cycle because hindi naman siya bahagi na ng main objective ng ating lesson. So, in terms of the energy flow, so we have the sun as the main source of energy. So, the sun or the energy coming from, from the sun is received by the producers or the plants. And the plants are the tinatawag na first tropic level. So what do plants do? So they convert energy or light energy to chemical energy and oxygen. Now, they store their own food. And of course, they will be eaten by the consumers. The consumers can be herbivores or plant-eating animals which represent the second trophic level or carnivores. Or meat-eating animals, which represent the third tropic level. So, they are called consumers. Meron pang another type of uh, consumer, depending on the kind of food that it eats, and that is omnivore. So, ang omnivores naman ay both plant and meat-eating organisms. And we have the four tropic level, also consumers, they are the apex predators. So, sila yung nasa taas ng food chain or food web. Now, when organisms die, of course, they have the nutrients in them. So, may mga biological molecules na nasa katawan ng mga namatay na organisms na kailangang i-deposit back sa mundo. So, sinong gagawa nun? Hindi naman sila i-consume na ng plants. Hindi rin naman sila i-consume ng animals. So, they will be consumed by the, by the organisms called decomposers. So, ito ay mga bacteria, mga detritus feeders, mga worms, and insects na nagde-decompose or nagbe-breakdown ng mga nutrients para ibalik Una, para makonsum nila, for them to live. And second, para ibalik sa soil. And then of course, the nutrients or the organic and inorganic materials na nasa soil will then be consumed again by the plants. And then the plants will be consumed by the consumer, mamamatay ang consumers, madedecompose, madedeposit ang nutrients sa lupa at iikot siya ng iikot. So, the cycle of nutrients and energy flow. Makikita din natin that for every flow, there is this heat. <clears throat> so bakit may release of heat? So heat is the is an indicator that the energy is flowing from one form to another. So it is always happening because if we do not have heat, then we cannot expect that energy is transferred. So ang heat is a manifestation na ang energy ay nata-transport from one form to another from one organism to another organism. So in addition, ano-ano ba yung mga fields in science connected with the study of the unifying themes or the biology as a whole? So, one is genetics. Ito yung branch daw ng biology dealing with the study of transmission of traits from parents to offspring. Evolution is the branch of biology dealing with the change of species over time. And biochemistry, this is the chemical process or the study of chemical processes within the within and relating to living organisms. By the way, um... Pag sinabi nating species, this represents the word both singular and plural. So hindi tayo naglalagay ng term na species lang para sa isang organism or isang uri na organism. Kahit siya ay isa lang or madami, we use the word species always. So the things that you must remember, so the different characteristics of living things are Living things are made up of cells. They metabolize. They grow and develop. They respond to stimuli. They interact with each other. They reproduce for the perpetuation of their species. They adapt and evolve. And they have, or we have, organized structure. The biological hierarchy level is atom. When atoms form together, they form they form molecules. When molecules become having their structure they form macromolecules forming the cell then we have tissues from the cluster of cell cluster of tissues form organ organ functioning together form an organ system an organism is composed of different organ systems when organisms live with Other organisms, and they are of the same kind, or magkakapareho sila, they form population. Madaming population at iba't ibang population na naninirahan sa same area, we have community. Iba't ibang community, interacting with the non-living components, form the ecosystem. And all ecosystems or all of this level is represented as a whole by the biosphere and of course nutrients and energy flow in the environment. so to check your understanding, let's try to answer the following questions. number one, which of the following is the correct order of the level of biological organizations from smallest to largest? i-post para pagisipan. and the answer to number one is letter D. so you have the organism first population, community, ecosystem, and biosphere. Number two, makahiya or mimosa pudica is a plant that shrinks or folds when touched. What characteristic of living things is described? The answer is letter C. Respond to stimuli. Number three, It is the gradual change in organisms over a long period of time. It happens due to certain factors like adaptation to the changing environment. That's evolution. And number four, it is composed of communities of living things interacting with the non-living components of the environment. That's letter C, ecosystem. So let's pause and think about this. Our structures are amazingly made. And pag may nangyari sa mas mababang structure like the de the cells are damaged. Then the the tissues are also damaged and then the organ the organ will not function well and maybe the effect of that is that The organism as a whole will be sick or ill. So we must protect and take care not only of the outer aspect of our body but more importantly, yung internal kasi yung internal yung external I mean is only a reflection of what is happening inside your body. If you are stressed, if you are sick, it is reflected outside of your body. That's why you really have to take care of your internal structure. You are what you eat, and feed your body with the food that are nutritious and necessary for bodily functions not to be affected. And of course, feed your soul. Because all of the things that we do are not important or senseless if we lose our soul. If we do not feed our soul with the good things that we must be having inside. Next thing na next thing na gusto kong bigyan ng reflection is that the cycle of nutrients are actually disturbed. Paano ko nasabi na disturbed na ang different cycle of nutrients because of the different human activities that pollute, shape, change the environment. The mining activities, the emission of carbon, and other pollutants in the air. And if we pollute the environment, how can we expect that the cycle will be seamlessly happening or maibabalik ng maayos ang mga nutrients kung saan ito dapat na nakadeposit para magamit ulit ng future generation kung ang activities ng human ay sobra kaysa sa consumption. So for the next module, this is for next week. Ah, uh, punta tayo sa module 2 which is the perpetuation of life and the first lesson is about the reproduction of plants and animals. So Pwede nyo ako i-check sa aking Gmail account if you want. Like, especially the teachers. If you want to get my materials, I will gladly share it with you. So, please send me an email through my email or message me to my Facebook page or go directly messaging me to my YouTube account. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat for participating and really supporting this advocacy. Magandang araw sa inyo lahat at maraming salamat